Izishoshovu ezazilwela inkululeko ngesikhathi sobandlululo zithi imithetho yamanje yokunqanda ukusabalala kwe-COVID-19 ikhumbuza izinsuku ezazinzima zilwela inkululeko njengoba inkululeko yazo yabe inemibandela nemithetho eqinile. Zithi lemithetho ingaba nzima kepha-ke njengoba ubandlululo lwaphela lakhululeka izwe nalo igciwane lizodlula izwe likhululeke lijabulele ukunqoba lesithi singabonakali i-coronavirus. Ndiyazibusela kuni namhlanje sizothetha noLamile Mathe walibanja eRobben Islands. Simbuza namhlanje exactly injani experience yakhe ngela xesha kwaye ubona njani lockdown sikuyo ngoku eMzantsi Afrika. Mr Mathe, khasibuyisele back to xesha lakhe eRobben Island. Kwakunjani not to have contact nabantu abathandayo, to be away from malls, to be away from any access to social activity ngoku seRobben Island. Injani experience for wena tata? Yayibuhlungu kakhulu i-experience sasifumana ngela xesha. Why? Because sasibancinci kakhulu ngela xesha sasibanjwa siya eRobben Island. So ke xa sifika phaya eRobben Island siye safika kukho abanye abantu bebesebanjiwe mhlawumbe ngo-1960s bekhona bephaya eRobben Island. Kulapho ke sadibana nabo aba bantu safunda izinto ezinkulu ebesingazazi singabanye abantu. So i-situation ke ngoku yatshintsha because kaloku simke sibancinci apha ngaphandle. Tata, njengomntu omncinci ufike eRobben Island kwakunjani to be away from abazali bakho mhlambi nabantu abathandayo, not to have access mhlambi kuye town because mosinikwe island ngoku deep in sea and access to any other social activities? Sezazi kwakubuhlungu kakhulu kaloku ushiya abantu abathandayo ube kwindawo ungenakwazi uba ne-movement ofuna ukuya kuloo ndawo ufuna uya kuyo ngenxa yokuba uvalelekile. So ke ngoku loo nto leyo yayibuhlungu kakhulu because kubuhlungu kaloku ushiya abazali bakho ngasemva. Mr Mathe, lockdown sike ngoku xa uzicompare zoyi-two, do you find any similarities between prison life back then and all the lockdown they're experiencing now, and how are you finding this lockdown specifically? Prison life noko sisi wam ubone ukuba at least uzakwazi uyayazi uba uzawuphuma nini na etrongweni. So le lockdown ikhona ngoku akuyazi noma yintoni iqala in the first place and kwakuye izawuphela nini na because kumane kuspeculatwa kumane kunyiswana neensuku iyona ingozi kakhulu. Lo nguLamile Mathe wasi-student activist in-1976 esibasa ixesha lakhe eRobben Island esithi nangona sibhoyozela usuku lwenkululeko, inkululeko yona asikayifumani.